Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине ҫӗнтерӳпе вӗҫленӗренпе кӑҫал 74 ҫул ҫитет. Ун умӗн республикӑри волонтерсен ушкӑнӗ ыркӑмӑллӑх акцийӗ ирттерме шутланӑ. Ӳркенмен ҫамрӑксем вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тыл ӗҫченӗсем патне, пӗччен пурӑнакан ватӑсем патне ҫитсе кил-ҫурта тирпейлеме пулӑшаҫҫӗ. Анастасия Ванюковӑпа Галина Андреева иккӗшӗ те Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗн техникумӗнче хӑйсен пӗлӗвне туптаҫҫӗ. Ӳркенмен чиперккесем вӗренме кӑна мар, ыркӑмӑллӑх ӗҫӗсене те хастар хутшӑнаҫҫӗ. «Таса чӳречесем» акци иртессине пӗлсен нумай шухӑшласа тӑман. Юлташӗсемпе пуҫтарӑнса ватӑсене парне туса пама шутланӑ. Эпир кунта урайне, кантӑксене ҫуса тасатрӑмӑр. Пирӗншӗн вӑл йывӑр мар, ветерансене питӗ кӑмӑллӑ. Ҫамрӑксем ӗҫленине 88 ҫулхи Клавдия Кузьмина тыл ӗҫченӗ куҫ илмесӗр сӑнать. Вӗсем ҫине пӑхса хам ҫамрӑклӑха аса илетӗп тет вӑл. Пур ҫӗрте те ӗҫе пӗлсе тӗплӗн тума хӑнӑхнӑскер колхозра, вулавӑшра, ҫӑкӑр пӗҫерекен заводра ӑҫта кӑна вӑй хуман пуль мӗн ӗмӗр тӑршшӗпе. Ҫамрӑксем килсе пулӑшни ватсенсене питӗ савӑнтарать вӗт-ха. Ӗҫлет вӗт-ха ҫамрӑксем. Мӗнле вӗсене мухтамастӑн? Кантӑксемпе чӳречесене тасатма ҫамрӑксене вӑхӑт нумаях та кирлӗ мар. Кинемейсемпе мучисене вара кӑмӑллӑ. Паллах, ку ҫеҫ те мар. Пӗрле ларса калаҫни чуна уҫса ярать, ҫутӑ малашлӑха шанӑҫпа пӑхма хистет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Иритков.